Neká goríbou de ottór mazé maiyafua morotfua ek mojlisor mazé házir ówa foribóu. Ettolla maiyafua Malaysia, maiyafua Bangladecót, morotfua Malaysia, telifónor mazé biyá goijjé de óile neká yián sóhi noóibou. Ettolla uggúa maiyafua, uggúa morotfua Malaysiar mazé asé, maiyafua Bangladecót. Toi neká gorá foribóu, keéngorí goríbou hoilé? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء إلى آخر الآية. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وبعد. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor tamam izzotor layek murubbi ólor dua, ar zoto gurubot añí gunagaror boyan foóñsar, Allah dua gorór, onora beggúnor dua loi añí aram así. Allah tabarak wa taala onorar óite tamam imandar ókkolore aram rakíballa hás gorí dua gorír. Allah onora beggúnore sehet afiyot rakók. Amin ya rabbal alamin. Yar fore zaiyóre hás gorí aziya onorar samne biyá cádir mutallek zaiyóre foila cúrut hon torika loiyóre neká goille neká sóhi óde, yíanore boyan goríballa buli házir óiyi. Neká sóhi óiballa buliyóre ek lombor mazé ze maiyafuain gínore neká gorón jayes nái, neká gorón háram, hé maiyafuaindor bútottu nuwa foribóu maiyafua íba. Otfaiya, dóro nizor ma, nizor bóin, nizor bázzi, nizor bóinzi, nizor zérfua, nizor mui, éilla nizor fuu, otfaiya diya, éilla nizor hóri, éilla rozai ma, éilla dadi, nani, ín noón foribóu. Éndilla ar zonor neká asé de maiyafua nuwa foribóu. Neká sóhi óiballa eriya. Hoilam de, e maiyafuaindor bútottu óile neká ki noóibou, sóhi noóibou. Éilla neká sóhi óiballa íba hálal maiyafua ówa foribóu, ar zonor neká nái de nuwa foribóu, tuáñr maayó nuwa foribóu, bóino nuwa foribóu, bázzi, bóinzi nuwa foribóu, yar fore zaiyóre mui nuwa foribóu, fuu nuwa foribóu, nani nuwa foribóu, dadi nuwa foribóu. Otfaiya diya rozai ma nuwa foribóu. Éttor mazé neká ki óibo de, sóhi óibo de. Toi yar fore zaiyóre neká sóhi óiballa arekkán óilde kiyán hoilé mojlisor mazé duwá gowá táa foribóu, morotfuain óile duizon, maiyafuain óile sairzon gowá táa foribóu. Hétolla gowá sára de bana maiyafua morotfua loi neká goille neká sóhi noóibou. Kiyá gowá nái de yíanolla. Arekkán hotá óilde neká goríbou de ottór mazé maiyafua morotfua ek mojlisor mazé házir ówa foribóu. Ettolla maiyafua Malaysia, maiyafua Bangladecót, morotfua Malaysia, telifónor mazé biyá goijjé de óile neká yián sóhi noóibou. Ahsanul Fotowa, Fotowa Muhammadiya mazé sáf gorí leikké, telifónor mazé biyá goille biyá sóhi noó de yián. Ettolla uggúa maiyafua, uggúa morotfua Malaysiar mazé asé, maiyafua Bangladecót. Toi neká gorá foribóu, keéngorí goríbou hoilé, yián mazé torika dahá za de morotfuaye Bangladecór mazé nizor bái, yáto nizor baf, yáto nizor sasa, zeñça, honó ekzonoré ki banaibóu, ukil banaibóu. Ejazot dibou de, "Abbá, one fólana zérfua fólanare añár torfóttu neká kobul goró." En hoiyóre ejazot dibou. Zeilla niki maiyafua mosjidor mazé neká ódde óile maiyafua zeilla niki baforé ejazot de, "Abbá, one añár torfóttu neká kobul háiyo," en hoilé, mosjidor mazé neká ódde óile maiyafua nuaiyé, maiyafuar bafe maiyafuar torfóttu neká kobul há. Toi yíayo morotfua Malaysiattú zodi Bangladecór mazé mojlisor mazé házir ói nofaré de óile nekár mojlisot, étunor mazé morotfuaye nizor baforé yáto báiyoré yáto sasa zeñça honó ekzonoré ukil banaibóu. Otfaiya no táke íbaye ki goríbou? Malaysia asé de íbar torfóttu neká kobul goríbou. Mesalor toror uore, añí añár fuar torfó, añár fua Enam Enamor torfóttun, añí fólana zérfuare neká kobul goillám. En hoilé neká ki ói zaibóu goi? Sóhi ói zaibóu goi. Ettolla duwá gowár muúntu hotá yián hoó foribóu. Sáñte sáñte neká sóhi óiballa arekkán corot óilde maiyafua razi ówa foribóu. Maiyafuattún razi táa foribóu, morotfuattún razi táa foribóu. Maiyafua morotfuattú honó ekzon naraz ódde óile neká sóhi noóibou. Neká sóhi óiballa duní zonor rozamondir dorkar, duní zon razi ówa foribóu. Ettolla eddúr óile onora hás gorí nekár mosáil ókkolore buzí faijjó buli acá ummid gorómor. Yar fore zaiyóre ze ottór mazé neká ói zaibóu goi, neká ónor baade maiyafua morotfua rumor mazé zaibóu, étunor mazé maiyafuar át sai dóriyoré, baáz kitab ólor mazé asé de maiyafuar Kualor mazé sul asé de yían sámnettún hoekkán sul dóriyoré hoóde dua ibá foribó yá. اللهم إني أسألك من خيرها وخير ما جبلتها عليها وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها. Ibá onoráttu dua ibá yad gorá muckil óibo. Añárar bácar mazé neká ónor baade zetót morotfua rumot zaibó, maiyafuar ássai dóriyoré añárar bácar mazé eén hoi dua goríbo yá. Yían yad raikkó né, añárar bácar mazé hoilé óibo, ar ibá hoó no foribó hámaka. Dua ibár maána onoráre aññí hoói diddiríya. Allah, aññí onottún e maiyafuar bálai, maiyafuar ahálakur adotor bálai sual gorír. Allah, one añáre maiyafuar bálai dan goijjó, maiyafuar adotor bálai añáre dan goijjó. Allah, aññí maiyafua ibár buraittú de, maiyafua ibár adot buraittú fana sair. Maiyafua ibáttu de, maiyafua ibár bura adottú aññí ki sair, fana sair. Allah, one añáre maiyafua ibár buraittú de, maiyafua ibár bura adottú añáre one héfazot goijjó. Amottú fúno. Allah, aññí onottún tolob gorír de maiyafua ibár bálai. Ze maiyafua aññí biya goillám, ibár bálai tolob gorír, ibár bála ahlak tolob gorír. Allah, tui aññí de ibár dormiyanor mazé sáhaba ólor moto zindigi onot ki gorí diyó, cánti gorí diyó. Allah, aññí fana sair maiyafua ibár buraittú de, maiyafua ibár bura adotottún. One añáre maiyafua ibár buraittú de, maiyafua ibár bura adotottún Allah, one añáre héfazot goijjó. Eén hoiyóre dua goré de óile dua ibár borkotor dara Allah tabarak wa taala maiyafuar bútore ziín burai ókkol asé, iínoré dur gorí dibou. Maiyafua ibár bútore Allah tabarak wa taala bálai ókkol foida gorí dibou. Ziyánor dara zindigi ki óibo, cúndor óibo. Ótfa ene ziya, yíanolla bóliyóre dua ibá ki gorán foré de yá, fora foré de. Te endilla morot maiyafuaye yó dile dile yá to zuban Allaré hotá yían hoón yían mame maiyafuallá yó behétor óibo. Keén? Allah, tui hás gorí ei añár cóhar zibá loi aññí neká óilam, Allah, tui ibáre añálla bóliyóre añár hókkor mazé rahám dil banai this. Allah, añáre zulúm goré de endilla no banais. Allah, tui añáre añár cóharor bálai dan gor. Añár cóharor buraittú añáre héfazot goris. Añár cóharor zulúmottú Allah añáre héfazot goris. Allah, añár cóharoré añár hókkor mazé rahám dil banai do. Eén hoiyóre dua gorón, yían maiyafuallá yó behétor. Ótfa ene ziya. Bana zedin neká óibo edin no, ze honó ottór mazé maiyafuaye morotfuaye dua iín gorón, yían bála. Hotá ótfa ene ziya, zedin biya goríbo edin to dua goríba de goríba. Biya gorí baade yó, eilla nomás fori baade, eilla háli cómot fade óile, endilla ki hoó de nizor cóharor bálai sual gorón, maiyafuaye, morotfuaye yó nizor bou dindar óibolla Allaré sual gorón, maiyafuaye nizor cóharor hók ada goríbolla Allaré sual gorón, dindar banai dibolla Allaye maiyafua ibáre Allaré sual gorón, yían bála. Añára tohón sual ín no gorír. Allah, tui añár górwalire dindar banai de, añár górwalire nekkar banai de, añár górwalire Allah tui hár kisimor afot bala musibottú héfazot goris, añár górwalire Allah tui alga morotfuaindóttu héfazot goris, eén hoiyóre añára dua no gorír. Dua no gorír bóli aijja añára boóut báiyaindór górwali ókkol zargói, ar zon loiyóre zargói. Kiyá dua no gorír dua? Dua gorá foribó añárattún, kucíc gorá foribó, ar zon loiyóre zai no fare de éilla ekkán kucíc gorá foribó. Sáñte sáñte Allar hañsé át tuliyóre maiyafuattú morotfualla, morotfuaye maiyafualla, endilla bálai dua ókkol gorá foribó. Éilla nizor fuaindolla dua ókkol gorá foribó. Allah añára beggúnore toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. Céf óre zettór mazé maiyafua morotfua zettór mazé zururot fura goríbar dháke dháke zaibó, foila cúrur mazé uzu loiyóre zururot fura gorón, yián óilde bála, uzu tákon. Céf óre zururot fura goríbar agottún Bismillahir Rahmanir Rahim foriyóre, timmotto sura Ikhlas, timmotto Qul a'udhu birabbin nas, de Qul a'udhu birabbin falaq foron. Adabe Mubasharot 28 lombor fistár mazé hotá yián leikké. Mubasharotor zururot fura gorár adob óilde, Bismillah foriyóre, timmotto sura Ikhlas, Kul Huwallah Shorif, timmotto bor Kul a'udhu, cóñço Kul a'udhu foriyóre, yar fore dua ibá forona. Dua ibá fori bade zururot fura gorá cúru gorón. Honnúa? Bismillahir Rahmanir Rahim. اللهم جنبنا الشيطان. اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. وجنب الشيطان ما رزقتنا. اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Maáni óilde, Allah, aññí hammán onor nam loi cúru gorír. Allah, aññí ze añára diní zonor zorurot fura gorír, añára diní zonore Allah cóitanottún duré rakíc. Ar añáráre zeggúa niki bacca dibi, bacca uáre yó cóitanottún héfazot goríc, én hoóddiya. Allah, ar dua ibá Arabir mazé fori faijjó dé cúkuriya. Arabir mazé zodi no aiyé dé óile añárar bácar mazé eddúr dua goillé óibo yá. Zorurot fura gorár agottún maiyafua morotfuaye, Allah, tui añáre dé añár cóharóre, yáto morotfuaye hoódde óile, ya Allah, añáre dé añár bouwóre cóitanottú duré rakíc, cóitanottú héfazot goríc. Sáñte sáñte Allah, tui añáráre zeggúa bacca dibi, zorurot fura gorí dé zeggúa añáráre bacca dibi, Allah, tui bacca uáre yó cóitanottún duré rakíc, cóitanottún héfazot goríc. Allah, tui añárar diní zonoré yó cóitanottún duré rakíc, cóitanottú héfazot goríc. Allah, tui añáráre zeggúa niki bacca dibi, bacca uáre Allah, one cóitanottú duré rakíyo, cóitanottún héfazot goijjó, dindar nekkar banaiyó. Én hoiyóre mone, zubane zubane, fúcfuca fúcfuca gorí añára dua ibáre foriyum, ot faine diya. Zettót mazé dua ibá foijjó óibo, dua añára zorurot fura goríyum. Zorurot fura goijjó óile hóde dile dile e dua foribó yá. Hon dua uá? Dua ibá foribó zorurot fura goijjó óile dile dile. Honnúa? اللهم لا تجعل للشيطان فيما رزقتني نصيبا. اللهم لا تجعل للشيطان فيما رزقتني نصيبا. اللهم لا تجعل للشيطان فيما رزقتني نصيبا. Ibár maáni óilde, ai Allah, añárar bácar mazé dua goillé, Arabir mazé óile dua hoiyé dé éilla foribá. Ar zodi Arabi no aiyé dé óile añárar bácar mazé éilla hoiyóre hoibá yá. Allah, tui añáráre zeggúa niki bacca dibi, bacca ibáre, ibár mazé cóitanor honó hissá no rakíc. Allah, tui añáráre zeggúa niki bacca dibi, Allah, tui bacca ibáre, bacca ibár mazé cóitanor honó hissá no rakíc mani, Allah, tui bacca dibi dé ibár mazé cóitanore disturb goittó no dis, én hoódde riya. Maiya manúic ókkolottu bacca ókkol óiye dui sair fañs minit bad zagói de no né, in kiyólla zagói de, cóitane disturb gorí de dua. Ítallai. Te ítalla zorurot fura goijjé óile añárar bácar mazé hon hotá endilla hoó foribó dé. Allah, tui añáráre zeggúa niki bacca dibi, e bacca uáre cóitanottú héfazot goríc, cóitanottú duré rakíc. Yían añára dile dile hoiyúm, zorurot fura goijjé óigiyoi dé óile. Añára toma dua ibá foriyúm, Allah tabarak wa taala fua ibáre cóitanor dúkattún, cóitanottú Allah tabarak wa taala ki goríbo? Héfazot goríbo. Allama Cék Abdul Hok Muháddese Dehlowi rahmatulláhi alai ibáye lekédde, Adabe Muacarator mazé 29 fistár mazé, hóde ze honó kiyé zorurot fura goríbar cómot dua ziín hoiyí íin no foré dé óile, hóde cóitane yóre dohól de. Cóitane yóre dohól de mani cóitane yó maiyafualloi zorurot fura goré. Ziyánor duara añáráttu fuainor din beci hissá bodkar ói zargói, dindar noór. Kiyá? Cóharor fúañttún cóitane ki fura gorédde? Zorurot fura gorédde yíanolla. Hotát faine diya. Ei hísafe hás gorí cóitane maiyafualloi zorurot fura gorí nofaré fán, hás gorí añára bismillah loi cúru goijjúm. Yárfore zaiyóre ziín hoiyí uottún tin motto sura Ekhalas, tin motto bor kul auzu, cóñço kul auzu ín foriyum. Yárfore zaiyóre dua ziín dahái diyé, dua ínore ki goríyum, foriyum. Yárfore añára zorurot fura goráre cúru goijjúm. Ot faine diya. Yárfore zaiyóre arekkán adob óilde, suhubotor októr mazé, zorurot fura gorí októr ibár mazé, januaror moto, guru moicór moto koro hossor kúli no felibó. Hóde zorurot fura gorí cómot de hossor de koro kúli fele dé óile, ot faine maiyafua morot din lenda funda ói zagói dé óile, hóde fuain beháiya óibar ehtemal asé. Beháiya, háiya sára fuain óibar ki asé, ehtemal asé, en hoódde. Huzure pak sallallahu alaihi wasallamor adot accíl de, górwali ókkole zorurot fura goré dé óile, matáttu dóra zaiyóre théng foijjonto cador tákito, yáto honó ekkán hoor loiyóre zafai dito bóle. Mane zorurot fura gorí októr mazé gaar uottún fatol hoor, matáttu dóra Allar nobi huzure pak sallallahu alaihi wasallamottúno, zar loi zorurot fura gorí boóibattúno, matáttu dóra théng foijjonto uottú ekkán hoór tákito. Bútore gaar mazé hoór no tákile uottú ekkán hoór tákito, híyar fore hé hoóror bútore góliyóre ki goittó, zorurot fura goittó deriya. Atfa ene de hotá ya. Híyar fore zaiyóre zorurot fura gorár mazé arekkán adob óilde, héçe zorurot fura goríbo de héçe abas ókkolóre boro no goríbo, hotábattára bene hoibó, dorkari hoó fore dóile fús fúsaiyóre ek haddán hoibó. Híyar fore zaiyóre huzure pak sallallahu alaihi wasallame yiáno hoiyé de, tuáñra górwali ókkol loiyóre, ottó ene hotá, guru moicé zeilla gorí zorurot fura goré, héilla gorí zorurot fura no goijjó. Guru moicé héilla zorurot fura goré de, edduror mazé sóol uggúa aiyé de, ze bega sóol uggúa aiyé de, fañrí uggúa lot faiyé de óile, duñri gorí íbar gaar uore uçé goi. Otfa ene hotá, yá górwali lot faiyé de óile, toratori ehón zorurot fura no goijjó. Tó ki gorá foribó? Agottú hoó de íbar loiyóre micthi hotá hoó foribó. Íbar gaar mazé kessú zaga ókkol asé, hon hon zagar mazé át dile maiyafuattú bála lage de, e maiyafuattú fusár goró. Fusár goríyóre maiyafuar ze gaar mazé át dile, ze zagar mazé át dile maiyafuattún zorurot fura goríballa dil toiyar ó, éilla zaga ókkolor mazé át do. Híyar fore zaiyóre zorurot fura goró. Guru moicór dóil goríyóre zorurot fura no goijjó, toratori lot faile mottor dháng goríyóre uçí no zaiyógoi. Ar ekkán hedayot óilde, zorurot fura goijjó óile mottor maiyafuar gaar uottú dháng gorí lami no zaiyógoi. Hoó de ekkán accá gorí maiyafuar gaar uore ekkán thóri tákiba. Táke maiyafuattúno zorurot fura goijjó fán. Tuáñttú fura goijjó, e mazé tuñí lami zor goijjó óile maiyafuattún no dó óile, yían ammá maiyafuattú ocánti lagibó. Kiyá maiyafuattún zorurot beci deri gorí fura ó. Yíanolla tuáñttú fura óiye de óileyo, etolla tuáñttún ekkána gorí ere thóra foribó, maiyafuar zorurot fura goró de dur mazé táka foribó, lami no zaga foribó. Híyar fore zaiyóre arekkán hedayot óilde, maiyafua morotfua loi zorurot fura goijjó óiye de óile, dinúzone alok alok hoor loiyóre nizor córom zagare ki gorí felibó, fuñsí felibó. Ze hoor findár yíanor mazé no bóraibó eneriya. Yíanor mazé bórile gaáin tamotto gaat bórile ekkán ocánti lage, yar fore zaiyóre ki hoó de atác mikká lage. Ei hísabe maiya morot dinúzone ekkán ekkán hoor rakíbo, zorurot fura goijjé óile nizor nizor cáhawot ókkolóre ekkán ekkán hooror mazé ki goríbo, fuñsí felibó. Yar fore zaiyóre tará dinúzon ki óibo, síra ói zaibó goi. Etolla e hedayot iínoré yad rakíyóre, sámne rakíyóre zorurot fura gorón becá beci dorkar. Bout maiyafuain ókkol endilla cófar ókkolóre félai zargói de yíanor illot aññí zeddúr buzít farir, yían óilde kiyán hoilé añárar báiyain ókkolottún elóm hom hísafe ene guru moicór dóil gorí zorurot fura goré. Guru moicór zorurot fura goré mani agottún maiyafuattú zorurot fura goittó mane hoó de ham ziín asé íin no goré. Maiyafuar gaar mazé át no de, maiyafuare summa no de, maiyafuar loiyóre micthi hotá no hoó, miçá hotá no hoó. Ziyánor dara morotfuattú agottú cáhawot aái zagói, maiyafuattú nuaiyé. Endilla aijjé nuailé, haillé nuailé, fóoru nuailé, lastor mazé maiyafuattú dil uçí zagói. Dil uçíyóre aññí endilla uggúa morotfua tuaiyum, ze morotfua bái añár cáhawot fura gorít faribó, añár zorurot fura gorít faribó, endilla uggúa morotfua tuaiyum hoiyóre maiyafua ibáye morotfua ibáttú noóile telak loi féle, noóile dagói. Ei hísabe zorurot fura gorár adotor bútore maiyafuar loi zorurot fura gorí agottún íbar loi hotábattára hoó foribó, micthi hotá ókkol hoó foribó, miçá hotá ókkol hoó foribó, zaga ba zaga ókkolor mazé át diya foribó, zere át diya dile maiyafuattú zorurot fura goríbolla mone hoó. Héttor mazé maiyafua íba tuáñr loi kúci óibo de. Sob somoi yiáno kúcic gorá foribó de, zorurot fura goríbo de ere, maiya morotfuattú cáhawot fisóttu aiyé fán, morotfuattú agottú aiyé fán, yiáno kúcic gorá foribó. Héttor mazé maiyafua íba tuáñre kuac faibo de, noóile daibo goi.